Sejarah asal-usul marga Marpaung. Marga Marpaung adalah salah satu marga Batak yang berasal dari subsuku Toba. Marpaung adalah marga yang dipakai oleh keturunan Paung Mangaraja atau Raja Marpaung hingga saat ini. Marga Marpaung berasal dari daerah Balige, Kabupaten Toba. Nama Marpaung dalam bahasa Batak Toba secara harfiah merujuk kepada kata mar dan paung yang memiliki arti menggunakan payung. Hal tersebut mengacu kepada kata mar dalam bahasa Batak Toba merupakan prefix yang dipakai sebagai penekanan atau penggunaan. Sedangkan kata paung dalam bahasa Batak Toba memiliki arti sebagai payung. Tarombo dari marga Marpaung atau Raja Marpaung menurut silsilah garis keturunan suku Batak atau Tarombo, Paung Mangaraja atau Raja Marpaung adalah generasi ketujuh dari si Raja Batak dan anak kedua dari Sonak Malela. Dalam perkembangannya, keturunan Raja Marpaung mengklasifikasikan diri ke dalam dua kelompok. Yang pertama Simanampang dan yang kedua Pangasean. Hingga saat ini terdapat perdebatan antara sesama marga Marpaung dari kelompok Simanampang dan Pangasean mengenai siapa yang lebih tua di antara keduanya. Perdebatan ini acap kali memicu polemik antar dua belah pihak sehingga ketika sesama marga Marpaung bertemu cenderung tidak akan menanyakan satu sama lain berasal dari kelompok mana. Persuratan Marpaung adalah keturunan Raja Marpaung yang berasal dari kelompok Simanampang. Marpaung Persuratan merupakan keturunan marga Marpaung yang bermukim di wilayah Tapanuli Selatan dan telah mengadopsi sepenuhnya adat istiadat suku Angkola. Kekerabatan keturunan Paung Mangaraja atau Raja Marpaung memiliki hubungan erat dengan marga-marga keturunan Sonak Malela. Keempat marga tersebut Simangunsong, Marpaung, Nabitupulu, dan Pardede. Memegang teguh ikatan persaudaraan untuk tidak menikah antar satu dengan yang lain dikarenakan Paung Mangaraja atau Raja Marpaung merupakan anak kedua dari Sonak Malela, maka seluruh marga Marpaung dianggap lebih muda oleh marga Simangunsong dan juga dituakan oleh Napitupulu dan Pardede. Oleh sebab itu, setiap keturunan dari marga Marpaung harus memanggil abang atau kakak ketika bertemu dengan marga Simangunsong dan memanggil adik ketika bertemu dengan marga Napitupulu dan Pardede tanpa memperhatikan usia. Paung Mangaraja atau Raja Marpaung menikah dengan RB Buru Pasaribu. Oleh sebab itu, hula-hula atau Mataniari Binsar dari seluruh marga Marpaung adalah marga Pasaribu. Padan keturunan Paung Mangaraja atau Raja Marpaung memiliki ikatan padan atau ikrar janji dengan marga Siagian yang terkhusus berasal dari kelompok Pandean Duri keturunan Raja Situtu atau Siagian Uta Gurgur. Bagi keturunan Paung Mangaraja atau Raja Marpaung memegang teguh padan dengan tidak menikah dengan marga Siagian Uta Gurgur tersebut. Marga Marpaung di Tanah Angkola atau di Tanah Ulayat meskipun berasal dari suku Toba, namun terdapat sejumlah keturunan Raja Marpaung yang telah bermukim ke daerah suku Angkola di wilayah Tapanuli Selatan dan mengadopsi sepenuhnya adat istiadat suku Angkola ke dalam kehidupan sehari-hari. Kawasan Marga Marpaung di Tapanuli Selatan tepatnya berada di Kecamatan Saipardolo Hole. Kelompok Marga Marpaung yang merantau ke Tapanuli Selatan merupakan keturunan Raja Simorongorong Marpaung dari daerah Sipalat Siantar Narumonda. Anak bungsu Raja Simorongorong yang bernama Persuratan merantau ke Tapsel dan membuka kampung di sana. Kampung tersebut saat ini adalah Kelurahan Sipagimbar yang merupakan ibu kota Kecamatan Saipardolo Hole.
Raja Parsuratan Marpao memiliki 5 anak, di mana 3 anak menghuni Sipagimbar dan 2 anak lainnya membuka kampung lain di dekat Sipagimbar. Yang pertama, Opu Marsai Lipan mendiami kampung Sipagimbar. Yang kedua, Opu Pangulitan Bemuka mendiami kampung Galanggang. Yang ketiga, Opu Andaliman membuka dan mendiami kampung Damparan. Yang keempat, Opu Guru Mangaraja mendiami kampung Sipagimbar. Dan yang kelima, Opu Mangaraja Hiutan mendiami kampung Sipagimbar. Beberapa tokoh bermarga dari marga Marpaung, yaitu Lina Marpaung, Darius Marpaung, Nopita Dewi Marpaung, Nur Haji Jamarpaung, Roslinda Marpaung, dan Tahan Marpaung.